Allah itu punya nama-nama yang baik, 99 nama. Maka dalam satu hadis dikatakan siapa yang hafal maka akan masuk surga. Biar barokah ilmunya, biar barokah waktunya, biar barokah hidupnya, santri Darul Ulum kita istighosah dengan membaca Asmaul Husna selama waktu ba'da maghrib sampai masuk isya. Li qada'il hajah wa li husnin niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حصل مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير حليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الماكح وارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط
الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل كريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الولي المؤمن المانع الضار النافع النور الهادي البديع الوارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا يا ربي بالمصطفى أجب مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسعا يا ربي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هم من الأهوال مقتحم صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر
المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقع وارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز ذو الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير حليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المكيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد العفو الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقع وارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز ذو الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور
المجيد المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الماكع وارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع النصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي والمعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوارث المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الماكع وارث الرشيد الصبور بأسمائك الحسنى رب اغفر ذنوبنا بأسمائك الحسنى رب ارحم جميعنا بأسمائك الحسنى حسن مقاصدنا بأسمائك الحسنى أجب دعواتنا يا ربي بالمصطفى
sekarang Mbak dengan asma Allah, Ismul A'zam Allah, nama yang agung Allah, itu orang bisa menjadi sakti mandraguna. Dikisahkan di Al-Quran pada saat Nabi Sulaiman ingin mendatangkan seorang ratu yang cantiknya luar biasa, namanya Ratu Balqis. Karena dia menyembah matahari, kemudian tunduk kepada Nabi Sulaiman. Akhirnya apa? Sebelum Ratu Balqis itu datang, Nabi Sulaiman pengen mendatangkan singgasana daripada Ratu Balqis. Akhirnya apa? Ditanya, karena Nabi Sulaiman itu pasukannya diberi kekuasaan oleh Allah, ya, diberi kekuasaan oleh Allah, kemuliaan, keagungan, punya pasukan jin, punya pasukan manusia, jin, angin, burung. Cuman di Indonesia juga ada cerita yang bisa punya pasukan jin. Siapa Indonesia punya pasukan jin? Siapa? Ayo, yang sejarahnya. Indonesia ada punya pasukan jin, sanggup membuat candi dalam satu hari satu malam, dalam semalam sejumlah 999, kurang satu karena disiasati. Punya pasukan jin, siapa namanya? Sangkuriang. Malu deh. Kok Sangkuriang? Ayo, Sangkuriang itu banter salah. Aduh, itu namanya Darul Ulum Takyes itu. Kalau Sangkuriang ceritanya apa? Tangkuban Rau. Kalau membuat candi Bandung Bondowoso, makanya terkenal dengan ajian Bandung Bondowoso. Di Al-Quran Nabi Sulaiman pengen mendatangkan yang namanya Istana Ratu Balqis. Akhirnya apa? Ditanya, siapa yang bisa mendatangkan kerajaan istananya Ratu Balqis ke sini sebelum dia datang? Kemudian jin Ifrit ngomong, saya. Dengan gagahnya, dengan sombongnya mengatakan, saya sanggup mendatangkan istana Ratu Balqis sebelum Baginda berdiri dari singgasananya. Dengan gagah, karena saya orang yang kuat. Itu katakan di ujung ayatnya itu, saya orang yang kuat. Makanya kalau orang punya ilmu kok sombong, kancane jin. Orang punya ilmu kok tambah sombong, semakin naik kelas kok tambah sombong. Tadinya kecil, anak-anak kecil, tadinya ukti sohir, sopan, santun, suaranya pelan. Begitu menjadi ukti kabir, menjadi orang kelasnya naik SMP, naik aliyah, naik sanawiyah, suaranya tambah banter. Itu namanya bukan ilmunya ilmu padi, tapi ilmu pakis, koncone jin tadi.
Semakin gede kok semakin gak punya akhlak, berarti koncone jin. Ya. Waktu kecil sopan banget, salaman, cium tangan, saat ketemu gurunya hormat. Begitu sudah gede gak hormat, padahal sudah tambah ilmu. Tambah ilmu tidak tambah baik, namanya ilmunya setan, ilmunya jin itu. Padahal dalam praktek pondok itu ada kalimat yang menjadi ngetren di pesantren apa? Kun parian walatakun. Ini semboyan ngetren di pondok itu. Kun parian walatakun. Oh enggak hafal dari ulum, itu harus nyaut itu. Kun parian walatakun pakisan. Ayo dibaca bareng-bareng. Kun parian walatakun. Hafal sandi-sandi seperti itu, sandi harus hafal. Jadilah seperti padi. Padi itu pertama masih kecil. Kenapa ngobrol sendiri di belakang? Kok ngobrol sendiri aja? Ya. Kalau padi itu kalau kecil kan tegak. Waktu masih belum berisi tegak, berisi sedikit, lama-lama merunduk. Ini waktu kecil tegak, pencilaan ngalor ngidul, pencilaan kemana-mana. Tukang lari-lari. Waktu kecil biasa, depan gurunya lari-lari. Begitu sudah naik ilmunya nambah, semakin merunduk. Semakin baik, akhlaknya semakin baik, bukan semakin dangak. Kalau semakin gede semakin dangak, semakin punya ilmu semakin sombong, gak punya akhlak, itu namanya pakis. Waktu kecil tuh begini pakis tuh. Waktu kecil dia merunduk, sopan, ada abah dingklu, ada gesasan dingklu semua. Bahasan segede dangak sakarepe dhewe. Gak punya akhlak, gak punya sopan, itu namanya apa? Pakis tadi, semakin besar semakin jentar, semakin tegak. Ifrit dari kelompok jin Ifrit tadi bilang, saya bisa datangkan sebelum engkau baginda pindah dari duduknya. Akhirnya dijawab oleh orang yang punya ilmu Allah, punya Asmaul Husna. Ini fadilahnya Asmaul Husna. Dia tahu tentang Ismul A'zamnya Allah. Dia ngomong, kalau jin bisa datangkan singgasananya Ratu Balkis sebelum Tuan berdiri, saya bisa mendatangkan istana Ratu Balkis sebelum Tuan berkedip. Nah, sebelum Tuan berkedip, kalah jinnya. Kalau jin mengatakan dia memindahkannya sebelum berdiri, malah ini hamba Allah yang soleh bisa memindahkan sebelum Nabi Sulaiman berkedip. Tapi dia mengatakan saya kuat, saya hebat. Enggak, cukup di situ aja. Karena semua didasari ilmu itu hanya milik Allah. Itu Asmaul Husna. Karena di situ kan penuh Asmaul Husna, Asma Allah itu. Ya Alim, Ya Fattah, yang maha membuka, yang maha memberi hidayah, yang maha kaya, yang maha mengetahui cahaya dari apa namanya, cahayanya cahaya, Ya Nur, Ya Hadi, Ya Sami, yang maha mendengar. Maka kata Allah, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Makanya dengan baca Asmaul Husna sampai malam libur ini, kesempatan ini kita gunakan wirid Asmaul Husna dengan tujuan satu, anak-anak yang di Darul Ulum jadi anak-anak yang barokah, hidupnya jadi hidup yang barokah,
ilmunya ilmu yang barokah, pondoknya pondok yang barokah. Amin ya robbal alamin. Diniatkan itu dari barokah, semuanya dari barokahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.